Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala habibina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Mga pagaryami, mga babayami, mga minamisip walau dalam mapipid na ginawatan ulangon, gusto mga pamilya tanong, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagaryami, isa gawiin na ayot to yapunan tanong itano pamagusin. Nagyang ko to mga kabner o bala lokas sir kita no mga wata o di na kabner o mga lokas si ko mga watiran na miya luitan no to so sabadon na aya miya pagusay tanor no to nagyang ko to digita no kapugunuti o wata si ko bala lokas si ko lang no suganiran ay buwa syarat nagyang ko amay kasusubuan na bangka digita no ikadusa. Uy na amay kasusuguan na api kasakit yan si ko ginawa na amay kagyang ko tasuguan ng bala lokas na makaayon si ko wayamanan na agama na kunutan o wata so loksyan. Nagidagyang ko to ni ibarat tano ang tatutul kaya panutulatan ko Abdullah bin Umar sa kaya pakinde iron o Umar ko karumanian diro di ayamanan yan di masusuat. So Amiril Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu si sagyang kuto ay mahanan paparangayan o di natigtan o agi kapagagama agyang kuta babay amya kamungon na napiyakin diyan yan si ikukar watayan Abdullah na so Abdullah na aya siwa yan na piyaki to kawan yan to ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so ken gunu nabi na pitiro yan ko Abdullah at ginaya Abdullah ibn Umar talliq imraatak. Kay Abdullah awata Umar nandi nga si karumangka. Mana na inayunan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kutuwa pamikiran Umar sa kapakindi niya nun ko karumaw watayan. Na lagi dito mambu so ikadua nagyang ko tutulan tano ko Abu Darda radhiyallahu anhu sa gyang kutuwa tutulian ng mama amya kaumon. Pitero yan Abu Darda na anak ya karumako na siya tigyan si ina na ipsugu yan raan kanda iya kanon na aya pitero uno Abu Darda na tigyan na sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-walidu awsatu abwabil jannah fa in syi'ta fa'di' dhalika al-bab aw yahfadhu. Tiyo Abu Darda amiyan gagnaki ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi niyan tiroon na solokas nagyanan ilambag upay to surga. Ay mana na giyanan miyap-yapya. Ay mana niyan na paitaw kisu-kisulid sa surga o ay mana niyan na wata. Na watigin do kabaya ka na pakada nga agi nga na paitaw. O di na siya pa nga. Ay mana na kabaya ka adi ka sulit sa surga. Na di nga pagunuti sumbala ka, ginaloks ka na upmano kabaya ka sumulid ka sa surga na siya pang kagyang ganan paitaw kisulid ka sa ko surga ay mana nagyang tatig tanong pumagusin tanong purungin ka siya pang ka sumbala lokas ka na unuting kasiran si iko suguganiran apiapan kasakit yan si iko ay mana yan na ginawang ka wata di labaw amay kagyang kuto ayamana na tigitan wa suguan ng bala lokas na manunumpang si ikogi kapagagama kakagya so mga lokas na ditano kadina yung mga wata inyo kadina yung mga wata as kami ang mga lokas na malas so experience sami o kaya pagintaw na so bala lokas na sirampan ay mananian na mala isabot ko agama. Nagiraman to sa subay. O di na sumambus ay mana nagiraman ta subay na dinian sisiyapin so agama. Na nagudi ka bubaya agyan ko ti amana niyan na
inaumamah na kapakayamanan yan na tirunian ko watayanan din ka kagingan na nakarumang ka na emanan yan na di magagama di agaman yan na nagkapakaya unutan kuwap gulo lang at nutuwa emanan yan na wata amay kagito ka pianutul kita nopan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tutulan si ko Ismail alaihi salam guni ko makapangaruma sang kutwa pamilya Jurhum ay maanan yan na mga tao amin babaling si sa Makkah na nakagiya ko mamisitakiran so Ibrahim alaihi salam ama unabiula Ismail na danyan matalinguma so wata yan na Ismail si sa Makkah si sa walay ka ay maanan na miyatalabuk adi mga nupo na adna katataguan na darpa na nakagiya ko makamasi sa giyang kutuwa bai karumaw Ismail na ini isa yan nun so mga ato ni ba nanto ni betad ugiran di ka paginitaw na naayam yaw man yan sembagagyang kutabai naging kutabai na di mapasangi kaparipuro ayamanan na lagi u ay kaya sabuton na ipriputian swallahu ta'ala si iku Ibrahim ka ayamanan yan na piangaluin yan ng kuto at mga rergen ami susugat kiran na ginan at na mga tawag yuti ulawlan yan igira na ipriputian so tuhan yan si ubirum priputan nasukyan ko no Ibrahim alaihi salam na miyatang sa Ginoo niyan marata niya babay ay manan niyan na di pagkatiger ikadua na ini yang katawan niya kipundag niyan ko Tuhan niya kaaya patota na sa tanong miya maratiya na mapian to na din mambubuta di tanong kaaya manan niyan na baka di mapaparo masasakit ka o di na adna di nga di mi pagataat lagi di nga di mi pagataat na sakit sa lawas kan takay nga di mi pagataat nasok kararas o batad kargan di ka pag tintanwa kakuyagan na ayapatot na nasok ipupandagan ka kutuhan ka na pakapipian ka sa pupunalamating ka so Allah si kulang-langon no batad ka kakagiyas wallahu ta'ala na sasarigin ka sa inunian rakapnuto inikidia kagyuto'y taralbir ka mas malar kay gagaw so wala adigya ginawang ka mismo sa ginawang ka yuti kailangan na sumumin na mapaparati at tanong so gagawar kita no wala na miyak kalala di so gagaw tano mismo sa ginawatan so gagawar kita no so siyapar kita no wala na miyak kalala di so siyap ka sa ginawang ka mismo nagyuti kailangan na sumumin na manan yan na mapaparatian yan ginyabai di maripuro na sukyan ko no Ibrahim na tigyan na bupa kambalingan na gito karumangan na tiro angaw na miyamisitaw na lagi daya na salamang arakan sampayan ka na nun so salamakan na ubakan yan pagbukon yan amay tigyan ko makauman na tiro ba na pag-ipag-isir kanto na inipiangin sa nakor ka na tiro ang aranon aya piangin sa nakoron piangin sa nakor ka na alin na niyan so atong ato kayan na miyaling so Ibrahim alayhi salam na kay makauman so Ismail sige karuman yan na piano tulun yung kutabay so emanan yan na miyaswa sa kaya pa ko mo naging utalokas matua akatya susipatian na namiyaling ada kanya mo manap sila mong kaniyang kon na tigu Ismail abo ada piyangin sa naniyan na tigyan na uway ay piyangin sa naniyan na pagalin nakakunso atong ato ka na so kaya naguno Ismail na tigyan na gito so amakan na ay mana na inipangin sa naniyan telak na kan ka na gito ay mana na miyakutwa ay mana niyan na indawan nagyang kai ay mana niyan nagitan no kapakapunta-pantag ni giramanot to so lokas na danian katay pisugi ka pagagama umiya kamungon udi na so paparangayan niyan nabupunian sugun si ko karuman niyan at talakan niyan nagyang kuta umiya kamungon na kunutan wata kakagya sakawata na dabang ka chuis arwar sagiyang kay adua paganeron na dikap surga sa supak-supak na kasiyama ka ikadua na surga ka siya manan yan na pagunutan ka so balalos ka so gito kailangan na manan yan na gito mambuis ka no mga riyam yung mga bai mga bagutaw lagi itanong di manan yan na kapamag-advise sa si kumapya kailangan nas ka no mga bai na uban yung gulaw laay igiraman no tami kabang ano sa walay nas ka no katodan akitulak no karuman yung mama si ko mga luksyan sa Muslim na di ka naban gito isipatyan sa tanong na gitong takabasa tanong sa minanguna kailangan ay mapamumular kita no atindig na sa tanong na utatigira na rahmatun lil alamin untong ulang wanataw na manan yan nas kabay na so kapungarumar ka o ay manan yan na mama na balo yung kaginawang ka untong pamilya kaya padanar ka
sa di ka mabaluy skay kabisabapan sa kapakatutula kairan na dito pagpamisita ka si ko ay mana na mga panugang ka di ka punguha sa mga rason ada rarantakyan lagi do ulaw mga lokstan kagida ka mapangilay ada ka kapaniki sa patapulo maputi aman ko dinabi na ningi ay na tiga adi ko kanudin sumong ka minibidi ako ada ako ay mana niya na mapangilay ingo to pulaw la ka so ay mana niya na mama na ginamya pangaruman niyan subay na paunutunuton na ukabaya karumangka ay mana niya na sungano si iki ama inayan uminian na air kapatot sa dingga ay mana niya na dingga pungulaw la ibang bamito la kay karumangka so mga loksyan sa sir kami ni sabab na oryano to na padupan kabenar o lokas si kuya mana na mga wata na yung tiga bahasa Arab so takdimu birrihima ala nafsi wal ahla ay mana na ipag-muna ay mana niya na kailangan na mabalo ya priority ka ay mana sa katano mga wata na priority tano kapiyo-piyo tano si iko mga loks tano di so mismo ginawa tano gusto mga karumatano na kailangan na ditanonan kapakalipatan saka na sa ino kami adin kapunang kumbala loks ka na sumbala loks ka na siran emana na miya rasa-rasa yataw sa kaya adin ka udah siran na emana na panisya kay sa ato ni ba na kaya adin ka udah siran perumasay na di tanong adin sa emana niyan na batan mi sampai ko kaya tamanan nakita ni man to afwan sa bro na kailangan matatago sa ay mana na mapadsi ko tigiran na dictionary bitan ng kapagintaw kailangan ay attend kita no na sumbala aloks ka nagyunan priority si ko mamis matatago ka so ato ni ba na mamis sa matatago ka paganero na so serbisyo ka nagyangan na serbisyo na aya pagampaganay serbisyuan ka na so loks ka sa kanong mga remya mga bugutaw na naumya makaswa kano si ko kaya pa mag-eskwela niyo sa amana niya na ukita ka tigta no kapamaninda miya amana niya na mianda o kano si ko subject yo economics o dinay mato na tigiran na ato ni ba na mapi o dinan ato ni ato na subject ini pang daw kano makasi sa madrasa na tigyan ng uta amana niya na tarbiya al-islamiyya na padunagyan ko tuwa kapakaswa si ikwato na inibuan na magbuka pa na yung tayong na aya pa ganay abservisyon ka pagkataaman ka kumiyaswa ka na sumbol aloks ka bata di laboy giraman ito miya makatuwa sira kailangan asong wata na masasabutian asong loksyan na ay niyang pagampaganay pagkasawitan ko bagrian panangilan tanong yung kutuwa tutul Dr. Aid Al-Karni mini post tanong na si isagyang account amin si isagyang natin tanong Facebook piano tulag yung kutuwa Dr. adun ko na sa katawa mama unor emanan yan na matao sa wakatiru mga pipiya ami ako mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yung kutuwa mama na inireport yan ko nabi so wata yan na kagiya ko matiru yan ng gitigin ng utawatakan na aya siyo katigyan ko may tos kanyan na inalaga na kan sa emanan yan na pipiapian ko pitu dia na kan igiraman to masasakit na di kan di serbisyuan sa ay mana niyan na kapakabulungiron may reamiga na kan isak ni ungusan na sarad ay mana niyan na diskan yan makuha ungos reamiga na kan isak ni tanggawon na sarad diskan yan tanggawon orian yan natigin na kagiya ko mbelo ya manguda miadlok sa kumambu na kaya taguin sa kanyan sa kasibisibiyan na miyakin ng lanakan sa kanyan. Ako na daatigiyan na ba niyan tiyang kiri anak ko niyan sa lima ko na emana niyan nagiraba ka nung piala di ka emana niyan na napamanganin ko na puting ran niyan at kining ramabula sa lima niyan. Na raksa gumiro pag yung kuto mama sa danga o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kinireport niya no. Na piyaso nabi na miya kasagad na kaya ko na magyuto na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andag yung utawata yan na piya kisungano nabi na kagiya ko makaumaang kuta manguda si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pimbungutan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kuto ini kidiin yang kiyamayan na orian yan na pitiro yan na tigina anta wa maluka li abika
Sakaki aguso tamok ka. Adu menamiyati unatina anta wa malak. Saka aguso lang unarka ka. Na pala-palaya din rakyat maka. So ay manan yan na kailangan na ginan sa kanwa mga aryami na makararayagar katanwanan yung agipupantang tanong si iko mga loks tanong na kanaabaya tanong imbugay ko loks tanong na ay manan yan na porsyento o pa makaayap sulad ka na sanggibo na natig katapar ko niyama o dinar ko ni ina kailangan nas ka na ay pipikiran ka na so tamo ka na kaya makakagusina ka na sa kailangan ni ranon na ay manan yan na palayangan nutok ibugay kiran o kailangan ni ran sa hospitalization nag-hospital kasi ran nas kay muyado o kailangan ni ran sa bulong nag-diploma sa nga sa bulong nas kay muyado o kailangan ni ran sa serbisyo nas kay makapumanindi kiran sa mapakikan kakiran nas kay sa kay emanan niya na serbisyo kiran ka gyuto ikipuntagan si kuya manan yan na emanan yan na bala alokas na umambunggulo la tanwanan na aya pipikiran ka na miya ka kuha ka sa amal ka ayamanan yan na kisulod ka si ko surga pada kabenar o lokas si ko mga wata nagyong tatig tanwa bira nun kapamisita si ko ka bibiyagyan ay manigira man ta uyag-uyag so bala lokas tanon na pamisita tanong siran lagu di tanong siran pamisitaan si ko kaya patayran ay manan yan na so mga kubayran na di tanong siran nun di pamisitaan ka agyang tagi ka pamisita ko kuba nagito na simba aping gulaw-law na bitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam badin swaga man na tiago niya no to sa ay maanan yan na bitikan so ay maanan yan naka pamisita tanong si ko mga kuba na adin pulaw laan tanong paganiro na pulaw laan tanong naging utama kong matanong si sagyang uto kuba na sila man tanong siran sa ay maanan utaka sila mga si sagyang uto mga miyamatay na ibatian ka subiyati o Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum ya ahlal diyar assalamualaikum ya ahlal qubur yaghfirullahu lana wa lakum wa inna insyaallahu bikum lahiqun amanan yan na gitu sila man kasiran na ipamangning kasiran sa rila ang kawala gusiran nagu ska na dinga tiro na adna oras umiyog sala na kit mo kamera kanong buka gitu hikmah sagyang ko tuwagi ka pamisita si ko miyatay ay mana na antanop katadmi adna gawi iya pagkataling man sa katanop man ipalabang yuti tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu nahitukum an ziyaratil kubur fasuruha fa innaha tudzakkirul akhirah guni na ini sa para kanong to ka pamisita si kukuba na pamisita kanon atigo Nabi ka yung tagi ka pamisita si kukuba mga kuba na kapakitad man yan so alungan na more na so nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mismo so ina yan na miyate kana ba ay man dapan sa Islam kada pan mau masuk ki sugu Nabi kasugu ko Nabi na miyate sina yan na piyamisita ng Nabi so ina yan na Amina si sa abuha si ko kailabangan na piyamang niyang wala inyudas siyang wala uban yan kapakay pamangni na doon ayon ni o Allah Ta'ala so ay mana na so kapir so da paratian yan na din kapakayo batano pamangni nugid na so mga lukstan no miyamate si ko Islam na patot ipamangni tanusiran si iko kauyag-uyugiran nagusipan ko kapapatayran sa padanan sa kapiyah kapilok-lokas saka ayamanan yan na wata na pipikiran ka umanga din simbayang na pagpamanganin ka suloks ka lagi do uyag-uyag ang tawa kayamanan yan na matay na ubang pakalipati pagpadang ka sa dua nga giraman ito magangad din silam yapasad ka so tahayat akhir pumangni ka kaguti ka pumangni na di nga tiro ang agyong tarabi guperli wali-wali daya di na lahong maguperli wali-wali daya wa kullaman lahong fadlun alaya amana na yala na rilaya kung ka usong bala alok sa na gusto lang na tao miya kang girak na guna amana niya na lang na tamang ubang at gurong ka taman ko mga ginawain ka taman ko ayamanan niya na mga lulot ka adin namin ibagayran ka kaya gunan ka na may pamangning kasiran ka YouTube nito na basarap sa wafa kailangan na sa Muslim na mabaloy masipati nagyangan na alwafa ay man wafa na malaitad at digtan may utang na loob ay man niya nakatawan ka antawa nun mga tao miya baloy gabay ka inu ka day mitangas inu ka da milamit si kuya man niya na kapakakailangan ka kaad na mga tawa kerandan ka na malaw na sumbalaloks ka sa mga pangaring ka sa mga lulot ka sa mga ginawain ka siguro ka na yuti nga kitarngangas sa miyang emanan yan na miyakang gagayang ka na kailangan na lango na miyakang gayar ka sa guna na emanan yan na pamana
balasin ka. Kasunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi wanian ratanwanan sa kiatiro niyan na man sana alakum ma'rufan fakafiuhu fa ilam tukafiunahu pada'ulah hatta tadunnu annakum kad kafa'tumuhum atau kama qala alaihi salatu wassalam. Sa tawatigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanggal bakar kanu sa mapya na balasin yurunuto. Emana niya naging utam yang galubak na mapya na basa tanong na sundayan yurunuto. Emana niya nawad na migir ka sa dudula na nawad na ame kana bugan ko na mabubugi nga mabusa ame ko di nawad na banggala nga na bugi nga mabusa banggala. Nawati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udah ba ni ron kibgaya kisunday ni ron na pamang ninyo sa yung taki pamang ninyo ron na taman din na tibu nabi sa patangkad sa ginawa niyo amia sunday ni mana niyan na kaya badala ni ron agyang ko to aping gulaw lan yan rakan mo mapya sabab ko kaya pana benar-benar ka mamang ni sa relans kanyan wala o di napakasolgans kanyan wallahu ta'ala. Pada akab na rumbala alokas nagyang utati kita no di tanu kiran kang gustoy sa gihuta kang gustoy tan di tanu kiran kang gustoy na kailangan ay pakapipiapian tanu ginawa tanu sa kaawata na bubulo yang proud ka sa giyang ko suloks ka na miya katamsi ko ay mana niya na mamis ka pakapipian ka ginong so tigo mga Arab pipikiran ka agiyang ito kapag di kang gustoy ko loks ka na ay pipikiran ka na untong-untong at tiyo karkaw Allahu Ta'ala opportunity ito amiyap-yapya ay mana niyan na inibigay karkaw Allahu Ta'ala asaka wata na reaot ka sumbala loks ka mapagataam ka si ko ay mana niyan na mamis ka mapagataam ka si ko sukeng ka na kailangan na pakapipiyapya nga ginawang ka igiraman nuto kaya bagan ka so loks ka sa ubigan kas kaniyan sa mana niyan na cash ay mana niyan na 1,000 di na 5,000 na tiga umi o di na abi anto na ay pamasaan ko ka ba na pamasa ko sa bangalaga pamasa ko tapi abud ay mana niyan na so tiga basara ba mujamala kakagiya so kapakapya sa iku ginawa ulokas na matlog syaran ay mana niyan na ginan na kabaya wagama ay mana niyan na sa kaalok sa kawata baluyang ka very very proud ka ay mana niyan ay pakapipiyapya ginawang ka akyara utang akong balaloks ka sa dingga kiran di ay mana niyan na mapaka kebugan kasiran si sagyang ko tuwa ini bagay ka inu ko na lokas so lokas na kanaba na lokas ausyo kayang ka sa 50,000 na batigin ay tanga silang unang na 50,000 kasulukas na ayabu ko niya nun na sa kailangan niya nun o di nawa din na mga pakiwataan niyan at na mga lulutian na maganian nun na duty maganian ka ay pagkababay ano lukas kami akatuan na may kurang so panantaman niya o gaid na pagkababaya so lukas kapagkaalong yan na para siyan kung mga lulutian pagkababaya so lukas apkilenian as so mga pakiwataan niyan na papamakaumaw na adi na pakidawag yung kiran na sa kaayamanan niyan na wata na pananggila ka o ubang ka ayamanan niya na paligti si inaakaw din na siya makakagiti ka yung yung bukikin ka ba niya pamamagan yun to na paduto sa pakapipian ka ginawa ka ayamanan na suloks ka na ayamanan niya na di makanggulola sa mapya ay kababaya ng mga lulutian na sukap kababaya iron ng mga lulutian na seer kabu parindud ayamanan niya na wata kaso galabak ko ama galabak ko ina mapya na pakitugalin si iko mga wata kasginan di kaya paginitaw ikira kebabayaan ka so tao na apay so digitanwa pets rina apes gi utaman upian na kebabayaan kapan so trakyan na kebabayaan kapan so walay niya na kebabayaan kapan na ayap na iwata yan kaginan ni manusia kebabayaan ka na kebabayaan ka so langwam wayamanan niya na mga lulutian so ginan ay mana na ding ka peligitan so kamapian kau din na sukenga si wayamanan niya na loks ka benar umbala alokas sarkatano nagyang goto at digitano kapan ang gilatano ubatan siran ayamana na napkas ringasa lagi do ya kapringasa kakiran nagyang goto akatero ka masakit o di na aya ipringasa kakiran nagyang goto limang adnap kato na tinan niya na lima niyan so tinan niya na lima sulok siyan o di na ayamana niyan na ayamana niya na kapringas ang ako loks ka na ginaman ito na sakay kumakan sakay mababaling si isagyang uto pamakaswalay na sakay kukwarto piya sa mapya na suloks ka na singap kay ga sagyang uto di dalma at agawalay na tanggunian nun so tanggaw kaadin na miyang ang gulo lagi ito
Emana niya na sulok siya na kokodal niya na si isa tagawalay. Adun pa naman pada kapgari nga sa si kulokas naigira na emana niya na miyari nga sa sulok kasi sabab pa. Ay sabab nakagis ka na rako yan maabaka butiro na miya makasakit-sakit na naumaniku mga tao na prusa at tanong prusa ato na ba di nga disindaan. Lagi mo tayong hindi ka sindain na managum ay mana niya inisinda ka na inisinda yan mo inisinda ka niya no di na pisindaan ka so pisindaan ka niya piya ka ay mana niya inisinda ka kung sina yan nagusya mayan natigin mabus siya kabuki mimbeling asa mimbel ay mana niya na siya mabusi na kapisindaan yan na ay mana niya na dito na ini sa paroto agama uba ka mabaloy uba tanong mabaloy ino kung kaya mino miyari nga sa so mga lokstano kasir kita no mini sabab ini isu ay mana niya so Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma piano tulian pitiru atigin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min akbaril kabairi syatmur rajuli walidayhi pad atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pad amia makalala dusa na sugi ka sinta yo taw si kumbala loksian na so ken gatiru ro nabi na metiru mga sahabat atigu Abdullah ibn Amr ibn al-As ya Rasulullah wa hal yastimur rajul walidayhi pamana baso tahu na sinta niya sumbal alok siyan lagi dupa man napakamamsa ubod na matuon na tawag iniyan sintaan sumbal alok siyan natigo Rasulullah oy yasubbu abar rajula payasubbu abah wa yasubbu ummahu payasubbu ummah rawahu al-Bukhari wa yatigo nabi sinta niyan so ama utaw na ini sinta yan mabusi ama yan na sinta niyan so ina utaw na napi ini sinta yan mabusi ina yan so ay mana na gitu so kita no di kisinta na si ko sala kawataw na pia ini sinta tano sa pia paman na pipapaw yung tano siya mayan na pipapaw yung niyan mabusiya maka na share kami ni sabab na gyuti kailangan umani isa na masisyapian so bubu pamamakin deng ya mayan dia kikasindaan siya maka sa basir kami ni sabab di kasindaan si ina ka sa basir kami ni sabab na pada penemanan niyan na kabenarong balalokas nagyanguta di tanong di kapakasidka tanong di kapakasidka dia ngakasidka na malagi uyag-uyag atawa kaya mamuna miyatay ira miyatay sulukas na kailangan nagitan di mapakasidka na ayakasidka na share kita no mga Muslim na dead na ba niyan oras umangad ay mana niyan na kabugwin sa limo ay mana niyan na miyakakuha ka sa kawiyagan miyakalaba ka pamakas ka na padagang miyakaragun ko pamakaad na lupa ka api ragun udi na keso kaya nga mambu atawa kaya mana niyan na miya pamana adna kaya bunusan ka o din na miya promote ka na nagyan mo ta kaya promote ka na nabsisad ka na ay man ang pakasid ka nga sina ka yung nakasid ka na da oras yan dap na banyan ay mana niyan na mga gawi yung tuwa susabod na ay tatanodan yan na andi kaya patay ina yan ama yan andew no ni gawi iya kaya pamana ikapira puli man to gawi na isinut may tuto kasid ka ay kasid ka na ay mana niyan na iman to na anar pirak ka na miya kaliw ka na namili ka karagnan uli na miya bala ka siya mga kubaba ka si bubu ka na di ka katatan ay mana niyan na bigan ka sa kwan sad ka ina ka uli na sad kaya maka nagyuto na ay mana niyan na balasan ka unwala na siya mga kabusi ina ka upang mga miyawapat na balasan si ranwala utala si sagyang kuto inisid ka nga ka maupakat sa mga ulama sa so ay mana niyan na miyatay na ay mana niyan na adin ang mga galubak tano ang mga watairan aga pa kaya pisampay kira lagi duka sidka lagi duka na haji ay mana niyan na gusto kapagumra gusto ay mana niyan na pamana mga pada mga galubak ay mana niyan na kapakay ay mana niyan na mitogo sa siranon ada sa katawabubay may ako masya kung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa katawa mama apitiro yung Nabi sallallahu alaihi wasallam atigina inna ummi iftulitat nafsuha so tigin so inaakan na emanan yan na iba sa tanuro naman doon na may stroke emanan yan na miyatay sa emanan yan na panakaw wa uraha law takallamat tasadakat at tigin nila yan na nobud makapitiro emanan yan no pamakasiudan yung kapatid no makapitiro na emanan yan na psidka apa atasadakuan ka nariyatigan niya Rasulullah kapag isid ka ko pakasid ka ang uskan yan tigo Rasulullah na tasadakan ha na manan yan na sidkaan kas kanyan na manan yan na gyudi dalil sa manan yan na
so kapakasid ka kumitay na emana niya na did na banin ran akapa ikapat na adna miya ka mamambu mama tulp mano sa adub no ubada ging utang mama na miya ka makunabi ya miya so emana niya na luksya na daskan niya sa walay na yatutulian at tigin na ya Rasulallah inna ummi tufiyat wa ana gaibun anha siya tigin so inak na miya tay na di ako kabalay sa walay na pahaliyang pauha sayun in tasaddaqtu bihi anha lainwari at tigin ana paganggiro na guna asay ay mana niya ng gulaw lang ko pamakapakasid ka ako sa kanya tigin na biya uway na ayayap ting gulaw lang utang mama na tigin na fa inni ushihiduka anna haitil mikhrafa sadaqatun alaiha sa pagisaksi ang urukat tigin niya Rasulullah lagi ng uta lupa akan emana niyan na lagi daya emana niyan na mikhraf ani inusariya na basa lagi ito tigin na sadkaw inakan so emana na miyakwanan emana niyan na induan as kita no na so kapakapsid ka ako lukas na emana niyan naginan na pamana kailangan na ayam miya piya-piya ipakipsid ka ko lukas na giyong tadin ka amana niya na di ka tigitanuag pamana ketepede lagi dengan taso sa adub no ubada kawasasi ko mga ansar na bitiruin mo ko nabi ini si ano nanto no ni pakipsid ka niyang kinayan na aya pitiro no nabi na alma amana niya na ig na amana niya na kumyalot so amana niya na saad sa balon tigtanwa paridi na napitiruin naging paridi ini saad emana niya na sadakay ni ina na emana niya na miyakoto emana niya na indawan so di ka pakasid ka asigo lokas na emana niya na padanan sa kabnar o emana niya na lokas sirkitan mo mga wata ikapad pa na kabnar yan naging guto wad na bayadan yan na emana niya na bayadan tano so emana niya na bayadan yan kailangan nasaktan mo mga wata na wad na minibaga kuloks tano utang yan o di na bayadan yan na kebayadan ka ayamana ni nawata wajib ka kagina ni Islam ayamana na so ayamana na utang winata na udina amata na umiyada na sakata wata na sakata kya paliyugatan pagkabayad ko ayamana niya na utang yan umambuda kibada tamo ken ukman wana tamo ken na minibugak na daanon ang bayadan so utang yan na kabayadan nun na samya lambu na gubu para ila si ko mga wata gusto mga pagariw din mga lokas mga karuma at mga kawaris na emana niyan na kakon ang iyang kuto emana niyan na utang yan na emana niyan na gubu mapura ila o manugiyang utang lokas na si utang si ikwala na kebayadan o upama na sumaranero ni barat na sumanga wata na ibarat na utang lokas na si ikwala ibarat yan upama na inisip pa yan o pamaka apas so wata yan o din na makaliw sa ospital na mapipegi naman yan na pupusa na das kanyan makapusa na miyatay bud nagyito na utang yan o tukwala na kapok mi pupusang ka so ina akaw din na ama kami sumaya sa yamanan yan na penggulaulaan yan so mapya na danian manggulaula kabadin miyatay ay lagi diyan na miyatiro na pning haji na nabad miyatay na das kanyan sampayan si sagi utakap pning haji na umiya ka miyatay at natamo kaya na pning haji yan na kalabatot to si ko tamo kaya na mana niya na mipnay haji na wad na miya kanay kasi ko mga wata yan na aya patot na siya ayong pakanay kan o manuda na kaparasin mo mga sayka di budi mamagalo yan si sa Saudi Arabia na ayang kaning bitire na tigas ina na uli na siya na miya tay pning haji na do makada makataros kabad miya tay na anay pning haji yan na inungkar kami di pning haji na pagpisa da kano si ko gasto na emana niya na emang bupnay na sumiya ka pning haji mataw pning haji na nasi ko kapag haramyan na ayam maptero yan na labay ka Allahumma labay kaan maptero yan so ayamanan yan na puna naging utakap na haji yan ka ayamanan yan nagyutikip na kanyan sa giyong utang yatay so ayamanan yan na padanan apatot ap kasi ayamanan yan na kainangatan so utang ulokas na kabnarian rakitan ng mga wata kabayadan na ayamala ang bayadan tanong utang na subayadan yang wala na urian ubayadan yang wala na subayadan yan si ikuyamanan yan na mga manusia na aya kapusan na ya akab na rulukas na agiyang kutua so mga lulutian so mga ginawa inyan na kailangan na mitatarusuto sa so kapkagubayan niyang kiran kapisakawan niyang kiran na did na buto parpay sa saktan ng mga wata na so mga ginawa yung mga lukstanong mga ginawa yung mga hinatanong
na itataros tano din sa dita nung galabakan iba kagiya miyatay so loks ka miyatay so yamanan niya na ama ka na sumambu sa mga ginawa niya na minigay bisiran din kaayamanan niya na din kasiran din putakor bata dilabaw so yamanan niya na mga lulutian si kipag mga pagariyama ka mga bapa ka o di na mga bubuka kakailangan na dito na mitataros nuto sabab san na tagunan ron sa dingga madagal so mga pakay sa rakitano ayamanan niya na miya nga kukuatan si na buti atang ron nagyang may kay pakay sa si nagyang tatigin na sa kanatigin alim na ana inakan adna tigin miya pangaroma ko ad mang butigin na pagariakan itigin ng tapagariakan na mabubaling sa Manila na miyaling saya kakagigi nga pandemi kugid na kesuis kanyan sa Manila kakagiya so kabiyagan niya na ro matatago so tingin suinak na matatawan-tawan ayamanan niya na dapat diyan na nasakan na anak karoma ko na semester na di mabuding galabak sa ayamanan niya na darpa maawat kami ko inami na inwatigin ka pa kaya sakan na ayamanan niya na maling ako si isag yung tainakan kakagiya ayamanan niya na dapat diyan aya sembagakan sana na itirain kasi karoma ka sa maliwanag panutulangaw nagyang ayami nagkamasiyata so lokas nas kanya ni pakat patot ayamanan niya na pagkasawitan si ko serbisyo tawata na iman to na si ina ka na miya lokas na matatawan-tawan ada ba niyang si sagyang utawaleran waleniw na naudas ka kay karumanga na o si karumanga na aya kabayayan na kuan ka si ina ka sas si amanan niya na si para sa kanoy makasulida asang kuto amanan niya na derpa katataguan kay karumanga na miya piya ka amanan niya na so problema adu na emanan niya na miya solve sa emanan niya na miya timo dama dikarga ni si karumangka si ko dinya ni kang galabak sa danian da maawat si ko emanan niya na pamilya niyan na si mambusiin na ka na miya sail ka na sa kay miya ka tindirun wata yan na miya ka piya to upama kaso emanan niyan na derpa na kaparo upman ubay barat na di kaparo ko derpa katatago ni karumangka na udas ka piya sa tiga mister karuma ko na makapsakripisyo kapasin kakekad na ngusi inakan kane ya katoa na antaw nun daaba kanun kesakikiran kasakay wata ina bubay naskay patot makaalima kiinaka bata dilabaw am ya katoa na pito ing kasi karumangka nas kamambu karumanian na pakapipi ang ginawang ka di ka ayaman na din na dingga siyang ka sa di ka pangdikat dinggang giraw sakni patot pa ayaman na niya na pagunutan ka way din so kaunotisi ko karuman na wajib way de na sumambuso ka PPC ko loks na audio na dingka sukra si karumangka ko kapapiya-piya inyan ki inaiyan kasi inaiyan na di bumati na kapakaya mada na miya rata-rata o bumatay si inaiyan nakatitad man na niyan sa marata si karumangka kakapakaya di makasulit sa surga so gina niya man na niyan na sumbaga kan ay miya piya-piya ko lang wan o kung galabakan na sudirun di kasi sinabutay madagla yung mga pakaysa adna miya kaysa si itingan alim kapakaysa bubay pamisita o bubay, miya kapiyapin ni. So kapamisitan na ginan na suguan mo agama. Bubay mama ka mga simbanan. Na sububay na pamisita si ko bubay. Ano di ka pa kay? So sa katanong mga mama, kailangan na pagkakonsider tanong subatada. Apian si sa gina pamana, gina di ka pamana. So kapangipta na so tigo mga araba tigo mga ulama al-fatwa tukad daro zamanan wa makanan wa saksa. Ay manan yan na consider katulungan so betad na gusto ay manan yan na ulaw-la si ko ingda si saging gaya mga ingda mga Arab na nambida si tano sa culture agusiran sa katano mga maranaw na isala ko swadatan na so Islam na danyang pakarata so kapagadati si kwadat na adat si tano mga maranaw so di ka pambibisita na si miya ka pangaruma ka na si karuma ka na putulan na kasi kung mga lulutian sa di kagiran ay manan yan napakapumisita ay manan yan na di nga nang hulaw sa so mga karumatano na so kapumisiterang o mga lulutiran na kanabar katano mawag kaya manan yan na daam yang gulaw la ay manan yan na bubay miya misita ko lulutian na miya kambut na miya ko adiuman kabinin sa way manan yan na lulutian kasa katano na ay manan yan na mawagar katano ubas so bubay na miya pangaruman na din na bunyang gumawan kaya manan yan na tigiran na bud ni miya pangaruman na miya dasa ta oy ada na pa kay sa set tigi na inuga pa kay so kapamisita o babay si ko kuba nalagi do tumambu tigita no gyung kaya kapamisita si ko kuba lagi na simba na so simba na pian tawa-taw na manan yan na makapulolon babay mama na makapulolon na namanan yan na
So bubay na upumisita kasi kukuba na ila nga bunso betad. Ubag yung ta kuba na marimang kaya manan yan na ato ni iba na tigit balabo lang ay askatan mga rorosan na di kunso kaya may na baka robad ni nabuta ulit na tumasikad nga kadilawalay na manan yan na kuan manan yan na simbo nga swalaw ta'ala pumangnin ka suloks ka o kumano baka makapnay haji na mga pumisita so kubaw nabi kapag kasulod kasi sa masjidin nabawi na ini lalakaan ro so orason no mga boy ana na may kapiya-piya nga sa opportunity ay manan yan na may pamisita nga so kubaw nabi nga Agus Abu Bakar Agus Umar na miya salam kasiran Koreano kaya pamisita nga sa masjidin nabawi na manan yan nang bala sa ngaro Allah ta'ala so manan yan naging adi manan yan betad na amay ka so kapamisita si kukuba na daabang ay man nadigad so pitna padga si karumanga na waya buku sa balas na so mama wala na so kakatad mi yung mama si ko akhirat na lagid mong bububay kakatad mi niyan si ko akhirat kapalatan no si ubu agama sa bubay mama na pipikiran niya na ad na oras na putay naskap man ni palabang roo na an kakatagui sa panyamar sa ginawang ka kakatad man ka makapunab-nar ka maluto ko kakatag bukas isa giyang utako bangka madaglay mga pakaysa pinapakaysa tigin na kapakaya sa agyang uta tigin akuan request tayo utak butian ko kapamisita si ko ba padapakaysa tigin na alim adin kadusta ana miyatay ay mana niyan inirila unutungan niyan so utang yan na oryan yan na sikatan niya mbu sa mga watayan alala ay mana niyan na miyatay na ruminila so mga lulutian sang kutua utang ginalok sa miyatay oryan niya mbu na sikatan niya man so mga watayan di nga nalagi din na nadusa na miya kalala kailangan na suminggulaulasan na di nga ng teros no bang pibidi kung mga wata yan so inirila ka so Allah Ta'ala na ayakabasan niya katiruin hadith qudsi natigwala thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamah wa man kuntu khasmuhu khasamtu dalawa tigwala sa kaniridu iran sa alungan na mori na basta tigwala Ta'ala maridu ang sutaw na pagpagisang udin ang taon nang atalo ridu ay wala na isaw nagyangan na natawat tasadda ka bisada ka amanan yan na tumadat ala sadakati yuto so tawa amanan yan na misid ka na oryan yan na biwi yan so sadka niyan na amana na pananggiling nga ubas wala Ta'ala na pibigan ka sa inisid ka ngaw ay lagi din nagyamot ang mama piano tulog niya amiyakais o di nabuboy amiyatay na oryan niya na tiga na sapulun na rila so mautang yan rakan ay manang ta sapulun na rila na inirila kaon kay amanan niya na ang ako na subalas wala na oryan niya na kagibuk man ko sumagad suragun naskatan ka man sa mga wataeran mga watayan sa tiga bilyo ko niyo ay man na bilyo nga budin sa Allah Ta'ala so tigiran na try and error inumadi miyad pamana bilyo nga kasablawan so wala na din yan na di ka pa kaya batano di sablawi kaayamanan niya na isa sa pararanan na di kasiblawi si ko Allah Ta'ala di ka pa kaya bapuko kasablawan sa mga ayat wala Ta'ala qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un na di ka pa kaya batano di sablawi sa Allah Ta'ala tigtanwa inibugayakan rakaya na ay bunam ayamanan niya buuin akong kasadin sa taong gulawla niya nanan na miyari duin sa Allah Ta'ala na ubang nganan niyang gulawla na ayamanan kaswin kasi kung mga wata yan so sikat kakiran sa tiga dia kempakandud na napasakan pagitibasang ng mga lokas dia kempakandud na napasakan kaya inibaratan na nuwagama sa miya rata-rata ibarat at tibunabi al-aidu ala sadaqatihi kalbi aqi' thumma yaudu ala qaihi ay kung na tibunabi kaibaratan no tao abiyawi yan so sadkanian na lagi danan waswagum ay tabirkan ubad na dipita lagi danan o aswat tibunabi minggu na oryan yan nakyan yan busubu yan la hawla wala quwwata illa billah so ginan niya manan yan nakapananggila isan sa dusa na namala agyang ganan na emanan yan na lagi danan na biyawi yan so emanan na kuan tigtanong sadkanian na adun ba na miyakais ingin mo bumiyakais yan pakais yan kaya di related si sagyang kayamanan yan na pamana pakais tigin na at natigin miyakaw marangan so marga sa kan na pinutang yan may inang katiyan ran sa emanan yan na 30 kasako na mipisada kami sa patulan na kamaya din yan na
Piresa namin sa umani isa ka sako na 3,000. So ay mana niya na 30 ka sako, bali 90,000 payable sa ko patulan. Korean yan natigin, naging ito amanan yan na margas na dan yang bukuha na nakagitigyan na upisan yan na may tuyarga kada mga suki yan na sakan na nakataon yan na madakal ako'y suki penimulrakan sa margas na tigin na puis ang kakiranrakan na margas sakan na piping sa kukiran na tigin sa iniyal bakang sa nguta ay manan yan na miyagang katrakan sa manan yan na margas ang buya dan uli na miyutang rakan sa margas usol dupatulan na inwat tigin ko pa kaya puis anak nunuto na aya sembaguto pemamakin sumiyakay siya na tika na gyuto na gyuti bay ulaina ini sa pararatan nabi emana niya na bedin so emana niya na siapa nga natigtan so matabdung ka so kamata ni ron lagi manang guto kaya sungyan ra ka magutang sa 30 ka sako pagutang emana niya na peresa niya sa 3,000 na oryan niya na daniyang bulion so margas yan kaskap manipakapusan niya nung kay dawa na yung mataupusa ka kalapis sa mala na kay madagli suki na so kamata ni ron na ay bumanimugin ko na mapusan niya nagyanggot mapusan ngunong tamargas yan atik ka na ayabu ay inibigin ko na cash na skaniyan na daaban yan raka miya ko amargas kada niya miliw na yatitu miya ko aniyan na perak na ben kaya siap pengiso mata abdung kau pupusan niyo man nagyanggot tamargas san 2,000 pa ma na ayabu mapagargayan na 60,000 na 60,000 kinwa niyan raka na amay kapatulan ng bidan yan na siya 10,000 nagyuto na riba sa bedin bielo ya dalunga agyang uto margas na penanggilan to kaya manan niya na dito kapakay ano mga pakisa siya tigagya nga iya miya kaysa at tigyan tigyan salam so di manunong kakakulay ko ini pamamagay niyan anto na idusan niyan yung nga iya manan niyan na so ini pamamagay nga na di nga di ipanunong kakubigan kaon na pananggilanan ng kaswala na ikatiruyan sa Quran na tigyan na wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha din yung batala so mga sadaka niyo mukit ko kapanunong ka na gusto rin asa emanan yan na yung ay mga ibarat yan na tigyan hindi ka naman na rin mamang daman na matur ka no bumbul udah siya kami sabapan wala ginadara ka sabapan wala napakasakitan ka so pinggulaw ka sa mapya na dito na dinggo to punggulaw la kami binasa so ay manan yan na pinggalabag pa mapya ka riyata ka ginawa utawa pisir bisuan ka gina pisir kan ka pada panapakaisa tigin na salam alim adnay na kan agud na panugangan na babay wiya na dia kan mi pangalimos so panugangan akan kagupuon kaya to ko ano ina akan na sumiyong kakukiraan na pananaw dan ako din o ina akan kararangitan ako niya no bako di mi pangalimos so panugangan akan emanan yan nagina na lagi danan napidanan sa giyang kutuwa tigitano adi pamanapya kayo wagama ayamaanan na misupak si ikolokas ay sabab na di ka pa kayo bahasa ka na namya ka mong kasi ko isa ka pamilya iba ta dila ko may kasupanugangan nga na makakakailangan na di nga bubu kebugan si iko ayamanan yan na pambat kasukat ka kasi ina ka na ninyang kabaya so ina ka na ayamanan yan na lagi dito naknaban niyang kabnar kakagi ayaw pulo laan ka na mapya na napatot as ka na pangalimon kasi ka panugangan kakati bu mapya na si watayan na diskanyan mapya inong kami pangaruma si watayan kasabab siya kanyan na dinggat tepeda so ay maanan yan na pangalimon ka di panugangan ka ay matambid na pito yung kasina ka sa ay maanan yan na tiruang kaon na ina pili akong ka panugangan na so panugangan na lagid kabuan lagid ko loksakan na di ko pa kayong kuginaw ko ibarat mo na nabubayakan na namiya ka mong ka na ay di kanya ni pangalimo ka di ay manan niya na maratarang no to so ay manan na yuto ay manan niya na sumagtanusan sa ay patot na sudi ka pipituay si ko mapya sabab siya na pinalamatan na miskano mga pagariyami mga babayami mga riyami di at mga nitano si ko lautala iplidas tanon yan si ko lang-langan ng mga rata mga bubagus kita no gusto mga pamilya tano salamat terkano ko kaya pamamakin ganiro kami lagi dito mambu benar sa so mga pagaray mga ulama malagi doan apian desiran matatagos isa kaya nga ya peri-keri kaban engteno di tanwiran din roroto disiran din roroto san ko birar kita no kay pangandoon ko mapya suwan tano balasan siran kita no walaw dala sa madakla mapya so mga loks tano miya matay pamakasorgan wala so mga uyag-uyagun na pamakalun wala so umoriran si ko mapya ay mala pinalamatan tano na so Allah Ta'ala
sa salam na miskano salawat na so Nabi Tano Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bibuso pagarin yung si Sheikh Ansari Angni Abdul Malik Abu Anas. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.